Tho, tho, borok bihari ekta gari o 10 jona. Hai bag rok twi bai khe bo joto. Jotono phung kaham, bai jotono haino hai lamsogo khe ang kwtal vlog o. Hwnkhe tini khe chwng bike rok thanglo khe beraina thana hinwi nai tongo ta. Hwnkhe nai tongdi ang vlog no chaya khe. Ready wnglaijak ta khai thana bagwi ko. Thaya swkang khulum thalaijak. Borok bo khulum koti hai manliya. Hindi ang tiya na o moro. Hambai, hambai. Hamle. Wa khai thaya. Ni, ni. Hambai de, hambai de, ongkhobai de. Thalai gana kho. Kaham, kaham, bai de. Sobai khe ta bok chanaya. Bok mani phunukna nangkho. Tho, tho, borok bihari ekta gari o 10 jona. Hai bag rok twi bai khe bo joto. Songkhola. De, sonok tongkho bwla. Motwi. Bai de. Tamo omo lephang borok de hwna. Norok khe borok wngkha sa. Nakha borok phaibai kha sa. Bai hwnkhe nogo thangra nako. Ako thangwi tongo. Nogo habra ta. Wngkha. Serena bai. Tamo khamkha sikam. Mono gulo khlainai bokto berma rok chaya da. Berma sara. Thogo bongro mui rok khai chwng somo khe thokya thokja. Hey! Bro! Dugano tongo de ko. Chakhai thangsinai, thangtwi thangtwi kisa bong nokni wngkorok tihai twlang ta manwi rok, strawberry rok khlaijak tongo do. Bai phunukgana ang tabuk ma songbo dapa nung tongo ta. Strawberry chara rok twlang thanani himo chamani si khwlai po. Yang. Swtwi eko. Tai hin gajor. Gajor swtwi yak po. Nadi strawberry bangma se chara khwlaijak pa pa pa. Kaham kaham kai toni bai khe sengklai wng glak se hin tongmani. Dragon khai kai rimani. Dragon bo tongo ro bisingo sisi wngo sirwi ko busu busu gana. Yang mo tong heri. Belai. Belai kuang kuang tongma khe toni helai ko. Tongbai. Golap bo. Kwsarang kai. Kwsarang kai joto nongo. Sengkau kainwi twlangna kho ko. Bo khe duma se nung tongo. Ma khai. Hai, phai kha ba. Kihai twlang an ta. Daba nungmani kabai tikil kede. Daba nung tong ta ma khai ko. Nung na kede. Phai kha ba tihai twlang tai budi no ma phaino mo khai. Bai koton bwkra de tai ko. Dapa nungo. Dapa nungo. Ta khai ko. Ma dapa kusuk tongo ta. Nung nai kede. Bini kaisa bini bwkrajwkni tiko simi no. Dapa nung tongo tei ko sini traditional dapa tamo khai mono kuno haima ta wansuk di. Ei ko amra rok sisi o saimaliya bubar barwi tongma kha kwkhwrang kwkhwrang kwlaiwi. Bongla. Oi, mokhai tang bokha. Tamo goyam rok mana. Ko kumui thang nogo phailai mata seng. Ta khe yang goyam chara de tam bor hona po. Goyam kosom jat. Goyam kosom jat chara po. Bego dogo phunukya rwngliya ta. Habai akon bai. Mo khai ko kumui ni bini baba ta. Aswk khonti kolok bai chogwi wngwi thango. Goyang kosom jat chara twlang thani nai ta. Tei thang sinai tabuk. Abo wngliya, mo twlang thang sinai ta. Ba hanji asai tong bai bwla na. Bwchwlwi sarwi rite. Phaidi chok phaigra di mo. Thang dei, thang dei. Hilik mani bai si thang bole da. Goyam chara rohona po abo wngliya hwnka bai ko. Mon nai gina dung. Hai phuya tulang hai ngelak di ba. Thang ya hwnka. Bon phui bai ya. Phui maliya bre. Ei nang liya kai. Kok mo lang sinai cha. Hindi rang sasu di. Sisi mang habla. Rang san hadi. Oh. Thanglo bai khe hwnkhe, nwng bo thangliya hwnkhe ba. Dosar bai rok tei laijak. Ai, mo rong khai tai tam tlang wng tong hwla. Na? Ha, nono phaimani tlang nangya de ba ako. Tho, tho, tho. Khayo, khayo da. Bora, oh, pa, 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 pa. Phaibai de. Phaibai de, tam khai tonglai kho, morok khai. Dum, dum, dum. Hei, nok ni khe tamo waisa dogan ni. Tam ma khani gana? Tam khe bahalla. Ni mo chabai kha. Hal mo kaisa ni gana khiklai tongnai khe le. He, ta cha de. Mo khe to mon thai kala. Strawberry koita rohorkhala, chaita de. Duita hwnma se chaita sobai kai ka. Hwnkhe ri rok kangslai grana kwtang tabuk. Bokhorok rok khapni mani tamo wngbai suka. Hwnkhe tini ba aswkno wngsiwano ani vlog. Hwnkhe next hai kwtal vlog o malai ta. Hwnkhe jotono like, comment, share khlai bai di ani vlog no. Hwnkhe toni kha tini ba aswkno jotono sai kaham.